sa hotline. Ang mga update man sa mahinsang local IETF 3 sa Bacolod, we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Mayong action art, mayong agagit sa atong tagplamati. Sir, damo vlog ka pamangkot sa akon, i-kwan ko lang, i-confirm ko lang sa imo. Sir, sige Pausi, nangin kabahin na sang council, may mga communication na naglabot sa office mo? Well, nakita natin sa social media lang action art Okay. ang order from Malacanang, no? Mhm. But officially, even ang DILG, today I called them Tuesday, wala pa sila ka baton. Ang akong opisina, wala man ka baton. Okay. But as far as her office is concerned, if ever nga hara ng order, nagaulat man ko siyang order yan. From the DILG, Okay. kaya ang official nga sundon tang process, Aha. So ang iyang office ready na anytime. Okay. Wala ko kakita sang order niya o upon ang effectivity pala. Kung saan o? Kabalo ka action art may mga equipments kita nga i-turn over sa iya. Mhm. So hulaton ko ang official communication Okay. sa DILG. Very good. No, kay amo nang ginapamangkot namon siling ko anuman. Kay daw nalimunaw lang to naguna pa sa social media sang sa pagpadala sining communication. Supposedly, ang official sina amo na correct na balmo DILG ang ma-course through ang DILG panaog order so that nga iti mangin official bala Vice. Correct action art. Okay. So anyway, why pa nasubong hulaton ta lang. So nevertheless, sa mga nagapamangkot, si Ma'am Pausi is not yet a member, kag officially nga nagpungko there as member of the council. Correct, sir. Mhm. So, base anytime this week, Aha. maabot ang iyang order, then turn over tang office iya. I see. O Sige. kada ang mga equipments Aha. Anyway, and properties of the government. aha. So anyway, thank you gid sila nga update, sir. Kuha lang ko jutay lang gid, pila na lang ka tulog go kuha na no March na and expectedly damadang grade kita subong although nga kahapon why ta maintain ng zero do may case kita pero Bacolod City do this is a good signal for a brighter March nga bulan para sa Bacolod City. Yes, action art, correct ng imo. We are expecting nga ma-downgrade pag kita from level 2 to level 1. Aha. But kuan ina good news ina iya sa aton mga pumuluyo, mga negosyante nagapangabuhi. Allowed na ang tanan no nga magwa. So may kun ang ekonomiya taga kabuhi na siya kun may circulation siyang kwarta, may movement siyang tao. Only that nga while i-enjoy ka na, so dapat ang paghalong ara gigyapon action at karon 14 kita. Nagbalik May sa 14. cases naman kita. Wow, Yes, pero at least bisa nag-double digit sa hindi gid dako ang numero just like before. Yes, correct. Nubo kalabanan naman sini ko naman eh. Ang nagabusong bala mo ning ako na notice tungod siguro duwa na sila sulod. So ang ila hindi siguro balance bala ang kuang action art. Dapat ang kung kabusong ka ma-consult ka gid sa doktor kag mainom ka gid vitamins kung may ara man lang no para maproteksyonan ang imo immune system ang saka. Okay. Oo, healthy ka bala. Aha. Kalabanan pag action at ang mga healthcare workers na nag-expose sila eh. Gani Ang man. suliton tang konsolasyon nila kung vaccinated kasi kadasig lang no, mild or asymptomatic. Aha. Sige, anyway, ma-update lang kami sa imo in some other time. Salamat gid Vice for the time na dedicate mo today. God bless sa imo kag keep safe. Yes, keep safe ka mo dira, more power. Action Hotline. Salamat kid Vice Mayor Elcid Familiaran. Way pagli official no kay amo na kung kay isa ang kinalain because of the technology, because of the social media. Dasig no. In a way, way pa man gani nakuhaan official statement si Pausi pero ti ang
ginpakita sa social media last time nga may official na siya nga communication o commando from the Office of the President. But ang balantayan, kung ina siya mapapanaog pagi sa DILG, masabit sa office ni Vice, kay sila nga ni Vice Elcid may mga process man mo, may mga equipments kag, pero ang kwarto ng bulot pahamtangan sa opisina, yatiri, di naman na ya. Action Hotline.